Kali ini saya ditemani oleh Davandi Widodo. Nah, ini saya perkenalkan ya. Ini di zaman 80-an, masa kecil saya, 90-an ya, masa kecil saya itu, ini adalah permainan yang populer. Permainan yang populer di kalangan anak-anak yang dulu ya. Ini terbuat dari bambu yang cukup mudah membuatnya. Jadi sini duduk sini. Nah, ini kalau dibilang dulu pistol angin ya. Terus amunisinya itu dari apa ya, jambu air yang masih mekar itu, tapi belum sampai berbentuk buah ya, itu yang dipakai untuk senjatanya seperti ini. Nah, seperti ini. Oke, jadi pertama-tama kita cari bahannya, bambu. Kita cari yang lurus ya kalau bisa. Ini cari yang lurus, ini dapatnya yang agak bengkok. Terus cari bambu yang untuk yang menekannya itu agak besar, biar bisa nanti di lubangnya ini bisa menutupi semua lubang itu agar angin tidak keluar gitu. Jadi seperti itu. Terus kita bentuk satu persatu seperti ini ya. Ini sebetulnya agak panjang sedikit segini ya, biar untuk pegangan itu enggak terlalu pendek gitu. Karena apa, ini untuk apa dilebarkan? Untuk memukul amunisinya ya, gini. Dan ukurannya ini dengan pipanya bambu ini yang berlubang ini, paling enggak segini ya, biar nanti bisa tekanannya bisa gitu aja. Oke, begitu saja ya teman-teman. Semoga kalian bisa mempraktekkan, karena di tahun-tahun ini permainan anak-anak zaman dahulu itu sepertinya sudah hilang kemakan zaman gitu. Jadi kita perkenalkan lagi bagi untuk bocil-bocil sekarang ya, khususnya kayak Davandi ini taunya hanya main gadget. Jadi kita kasih tahu ini apa ini gitu ya. Oke, itu aja. Tonton videonya sampai habis, semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan share. Jangan lupa ketik tombol subscribe untuk berlangganan agar kalian bisa melihat video-video saya selanjutnya. Oke.